Hola a todos, aquí les comparto un nuevo spoiler de esta gran serie, No Cow The Serious, basados en la novela Diel. No dudes en suscribirte para estar al pendiente de los nuevos spoilers que traigo para ti. Un tarareo resonaba en su garganta, siguiendo el ritmo de la música que se reproducía a través de un altavoz Bluetooth conectado a su teléfono móvil. El dueño del pequeño cuerpo, vestido con una vieja camiseta de cuello en UV y pantalones cortos, se balanceaba de un lado a otro, como si estuviera en un concierto en un gran auditorio, en lugar de estar sentado en una plataforma de bambú en el porche de una casa en medio de un extenso huerto de cocoteros negocio familiar sus manos sostenían firmemente una consola de juegos japoneses. Sus cejas se fruncían ligeramente cuando no podía conseguir los puntos que quería, pero pronto se relajaban al volver a superar a su oponente en el juego de lucha que se desarrollaba en la pequeña pantalla. Al ver la víctima al alcance de su mano, Tomó con satisfacción una bebida de coco fresco preparada para los aldeanos que ayudaban en la plantación. Era evidente que el negocio familiar había crecido más allá de la simple recolección y venta de productos. Pero todo esto no era obra del único hijo que muchos esperaban que se hiciera cargo del negocio. Kirin dejó la consola en la plataforma de bambú después de ganar el juego juntó las manos y estiró los dedos hacia adelante para desaparecerse, al igual que estiraba lentamente las piernas adormecidas por estar sentadas sobre ellas. La suave luz del sol de la tarde, en el comienzo del invierno, le hizo sonreír ampliamente, contrastando con la expresión de alguien que acababa de regresar después de supervisar la recolección de cocos para los clientes del día siguiente. Los ojos del hombre, curtidos por más de cincuenta años de vida, miraban con enfado a su único hijo, que parecía disfrutar de la naturaleza con demasiada despreocupación. Hace dos meses, Canchete y su esposa, junto con otros familiares, viajaron a Bangkok para asistir a la graduación de Kirin. El padre esperaba que, Después de este importante evento, su hijo buscara activamente un trabajo que realmente quisiera hacer. Sin embargo, los días pasaban y Kanchit seguía viendo la misma imagen cada día. Kirin se levantaba cerca del mediodía, combinaba el desayuno y el almuerzo en una sola comida y terminaba de comer justo cuando el sol estaba a su punto más alto demasiado fuerte para que él quisiera salir y exponerse, así que se quedaba en la cocina del huerto, donde se procesaban los productos para vender en las tiendas de recuerdos de Nacón y provincias cercanas. Aunque Quirino ayudaba seriamente con el trabajo, todos sabían que actuaba como el departamento de control de calidad, probando los productos con gusto, al final de la tarde regresaba al porche a esperar la cena como si fuera un ritual, al igual que el perro negro que ahora estaba acostado junto a la plataforma de bambú. Esos pensamientos hicieron que Canchin suspirara profundamente, un sonido que hizo que Kirin que estaba mirando el cielo volviera a la vista hacia su padre con curiosidad. ¿Por qué estás ahí parado con esa cara seria, papá? No pudiste ir al baño, te dije que comieras más vegetales y menos carne. El reproche de su hijo hizo que la cara de Canchin se endureciera aún más. Aún así, el hombre de complexión robusta y todavía fuerte se sentó junto a Kirin en la plataforma. Sus ojos, habitualmente amables, miraron a Kirin con un poco de reproche antes de desviar la mirada. ¿Estás molesto conmigo, papá? El hijo observó el comportamiento de su padre y lo interpretó de esa manera. ¿Cómo vas a conseguir un trabajo? Otra vez esa pregunta. Kirin suspiró, dejándose caer los hombros mientras miraba alrededor con desagrado ante la pregunta repetitiva que había escuchado tantas veces que ya le resultaba fastidiosa. Te dije que estoy descansando. He estado estudiando duro durante años, ¿no crees que merezco un descanso? Pero ya han pasado varios meses y sigue sin hacer nada útil. Y tú has estado haciendo esta misma pregunta durante meses, ¿no te cansas? No estoy bromeando, te estoy preguntando por qué aún no he obtenido una respuesta. En tu graduación prometiste que buscarás un trabajo en serio.